lost it yet.
Dwi'n siŵr os ydych chi fod i ateb fi'n ôl. Mae hi yn hyfryd gweld pobl am y tro cyntaf. Wel, dwi wedi gweld pobl dros y flwyddyn dwytha, ond dwi wedi gweld nhw wrth arwain gwasanaeth bore yma. Ond cyn hynny, cryn dipyn o amser. Mae'n hyfryd eich cael chi yma. Croeso i bawb ohonoch chi. A croeso i chi sydd yn gwylio ar y we hefyd. Dwi'n mawr obeithio y bydd pob peth yn gweithio hefo'r darlledu byw. Peidiwch y poeni, da ni ddim wedi anghofio amdanoch chi. A deud y gwir, mae siŵr bod na nifer ohonoch chi sydd yn gwylio ar y we ar hyn y bryd yn teimlo yn falch iawn, bod chi wedi gallu aros yn sych, bod chi ella yn eistedd yn eich tai cynnas efo panad ar hyn y bryd, so da ni wedi gorfod dod trwy y tywydd gaeafol. Ond lle bynnag ydych chi, boed chi yma yn y capel yn addoli neu ar y we yn ymuno hefo ni. Mae'n hyfryd gwybod bod ni'n gallu clodfori Duw achos bod Duw yn bresennol ym mhob man. A dwi eisiau diolch yn arbennig i Trefor, a Rhys, a Mair, a phawb arall sydd wedi galluogi ni i ddod yma i'r capel a gwneud y newidiadau angenrheidiol. Wan, os oes yna broblemau technegol yn codi, peidiwch y poeni, mi wnawn ni fynd gan bwyll a gwneud yn siŵr bod ni ddim yn drysu'n gilydd. Ac i chi sydd yn gwylio ar y we, os oes yna broblemau technegol, fyddwn ni mewn cwmni da achos mae'n debyg bod hyd yn oed Gwyl Glastonbury wedi cael problemau hefo'i live feed. A maen nhw yn codi 20 punt y pen i weld gig Glastonbury dros y we. Da chi'n cael gwylio y gwasanaeth yma o Gapel Coffa am ddim heno. Ond gadwch chi ni wybod, os oes yna unrhyw beth ddim wedi gweithio, gadwch chi ni wybod fel yn bod ni'n gallu dysgu wrth fynd yn blaenau. I chi sydd yma yn y capel, gaich atgoffa chi o rei o'r rheola diflas, dwi'n gorfod eich atgoffa chi ohono fo. Mi fyddwn ni'n gwrando ar emyna, a mi fyddwch chi yn cael yr ysfa i ganu. Plis peidiwch a canu allan, mae hwnna'n un o'r rheola. Cofiwch os gynnwch chi ambarels, neu cotia, neu spectos, cofiwch fynd â nhw adra hefo chi, plis. A newch chi wneud yn siŵr bod chi yn cadw y pellter oddi wrth eich gilydd tra ydych chi yma yn y capel, a wedyn mynd allan mewn trefn a gawch chi gyfle i gael sgwrs tu allan wedyn ar ôl i ni fynd allan trwy'r drws yma. Wan, fel o'n i'n deud, mae'n mynd i fod yn brofiad newydd, rhyfedd i ni, ond dwi'n gobeithio yn brofiad braf lle da ni'n cael bendith o fod yma hefo'n gilydd. A dowch i ni gychwyn felly yn gwrando ar chydig bach o eiriau'r salmydd o Salm 105. Salm 105 yn deud, diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw. Gwnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y bobloedd. Canwch iddo, moliannwch ef, dywedwch am ei holl ryfeddodau. Gorfoleddwch yn ei enw sanctaidd. Llawenhaid calon y rhai sy'n ceisio'r arglwydd. Ceisiwch yr arglwydd a'i nerth. Ceisiwch ei wyneb bob amser. A dyna, da ni am wneud hefo'n gilydd. Heno yma, ceisio'r arglwydd ar ddydd y Pentecost moli Duw a clywed am ei weithredoedd rhyfeddol o trwy Iesu Grist wrth i ni ddarllen a gwrando'r gair hefo'n gilydd. Felly, dwch ni gyflwyno pob peth i Dduw wrth i ni weddio hefo'n gilydd. O Dduw ein tad, dwi'n diolch i ti. Dy fod ti yn Dduw bendigedig, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân sy'n heiddi cael dyfoli am yr hwn wyt ti ar ffordd yr wyt ti wedi dangos y fath ofal, y fath ras a chariad tuag ato ni sydd yn heiddi dim trwy dy fab annwyl Iesu Grist. Arglwydd rho o'th ysbryd nerthol i arwain yn mawl ni, gweitha'r cyfyniadau, gweitha'r ffaith bod ni ar wahân a nifer adra yn gwylio, da ni'n gofyn ar ei ti roi dy fendith helaeth, fel ac yr wyt ti yn dymuno gwneud. Helpa ni gyfarfod a ti mewn ffordd arbennig ac i gael yn adeiladu yn ffydd, yn mawl ac yn diolchgarwch. Mae fai ni bob pechod a bai, a tywys ni felly, ata ti dy hun, yn Iesu Grist, achos bod ni'n gofyn hyn i gyd yn ei enw ac yn ei heiddiant o. Amen. Wel, fel o'n i'n sôn, mae yn Sul y Pentecost heddiw, lle da ni'n cofio y digwyddiad gwych hwnnw, hefo'r ysbryd glân yn llenwi y disgyblion yn Jerusalem.
Ac yna yn ei ysbrydoli nhw i fynd ar newyddion da allan i bob cornel o'r byd yn ddiweddarach. A be da ni am wneud wrth wrth wrando ar yr emyn cynta heno, ydy mae hi'n gweddi ar i'r ysbryd glân fod ar waith yn plith ni ac i ddangos gogoniant Iesu Grist i ni. Hen emyn ydy hi, da chi'n gyfarwydd ar geiriau, a mi fyddan nhw fyny ar sgrin i chi adra ac i chi yma yn y capel. Hen emyn, ond diwyg chydig bach yn fwy modern iddi hi, trwy drefniant Andras Iago. Dyroi ni weld o'r newydd mae ti arglwydd i wein rhan. Aed dy bresenoldeb hyfryd gyda thweision i bob man. Tir di lawr, arglwydd mawr, rho dy fendith yma nawr. Dyro i ni weld o'r newydd, mae ti arglwydd yw ein rhan. Aed dy bresenoldeb hyfryd gyda thweision i bob man. Tir di lawr, arglwydd mawr, rho dy fendith yma nawr. Ymddisgleiria yn y canol, gwyl dy bobl yma'n hir. Yn hiraethu addfwyn Iesu, am gael gweld y wyneb pryd. Golau cry o ddifri, chwal o bob ryw gwmwl di. Deied yr awelon hyfryd, effaith ysbryd gras i lawr. Llifed ato mafon bywyd, dardo dan yr orsedd fawr. Arglwydd da, trigar ha, ysychedig rai dyfrha. Arglwydd da, trigar ha, ysychedig rai dyfrha. Arglwydd da, trigar ha, y sychedig rai dyfrha. Da ni am wrando ar y darlleniad o Lythyr Paul at yr Effesiaid rwan. Ac wrth i ni wneud hynny, da ni am gael darlun o be mae Iesu Grist wedi wneud a sut mae hynny yn effeithio ar eglwys Iesu Grist. Felly dwi am ddarllen Effesiaid 2, nid i gyd, ond o adnod 11 i adnod 22 o Beibl.net. A wedyn mi fyddwn ni'n canolbwyntio ar un o'r adnodau bendigedig o ganol yr adran hon yn nes ymlaen. Mae ddeuwch i fi, os fyddai yn anghofio, mae yna debygrwydd cry bod y multitaskio mynd i fynd yn drech na mi, achos dyn ydw i wedi'r cwbl. Felly Effesiaid 2, 11 i 22 o gyfeithiad Beibl.net.
Mae'n dda i chi gofio eich bod chi sydd o genhedloedd eraill yn arfer bod ar y tu allan. Y di-enweidiad oeddech chi'n cael eich galw gan bobl yr enweidiad, sef yr Iddewon sy'n cadw'r ddefod o dorri'r blaengroen ar fechgyn i ddangos eu bod nhw'n perthyn i Dduw. Cofiwch eich bod chi bryd hynny yn gwybod dim am y Meseia. Doeddech chi ddim yn perthyn i bobl Dduw nac yn gwybod dim am yr addewid a'r ymrwymiad wnaeth Dduw. Roeddech chi'n byw yn y byd heb unrhyw obaith a heb berthynas gyda Dduw. Ond bellach, da chi wedi cael eich uno gyda'r Meseia Iesu. Da chi oedd mor bell i ffwrdd ar un adeg wedi cael dod i berthyn, a hynny am fod y Meseia wedi gwaedu a marw ar y groes. Ac ydy, mae Iesu'n gwneud y berthynas rhyngon ni a'n gilydd yn iawn hefyd. Ni'r Iddewon a chi sydd o genhedloedd eraill. Mae wedi'n huno ni hefo'n gilydd. Mae'r wal o gasineb oedd yn ein gwahanu ni wedi cael ei chwalu ganddo. Wrth farw ar y groes, mae wedi delio gyda'r ffens oedd yn eich cau chi allan, sef holl ofynion y gyfraith Iddewig a'i rheolau. Gwnaeth hyn mwyn dod â ni i berthynas iawn a'n gilydd a chreu un ddynoliaeth newydd allan o'r ddau grŵp o bobl. Mae'r ddau yn dod yn un corff sy'n cael ei gymodi gyda Duw. Mae'r ddau yn dod yn un corff sy'n cael ei gymodi gyda Duw drwy beth wnaeth Iesu ar y groes. Dyna sut daeth a'r casineb rhyngon ni i ben. Daeth i gyhoeddi'r newyddion da am heddwch i chi o genhedloedd eraill oedd yn bell oddi wrtho, a heddwch i ni'r Iddewon oedd yn agos. Bellach, o achos beth wnaeth Iesu y Meseia, mae'r ddau grŵp gyda'i gilydd yn gallu closio at Dduw y Tad trwy'r un ysbryd glân. Felly, da chi o'r cenhedloedd eraill ddim yn bobl estron mwyach, nac yn bobl sydd y tu allan. Da chi bellach yn perthyn i genedl Dduw. Da chi'n aelodau o'i deulu. Da chi'n rhan o'r un adeilad. Da ni'r cynrychiolwyr personol ddewisodd o a'r proffwydi wedi gosod y sylfaeni a'r Meseia Iesu ei hun ydy'r maen clo. Da ni gyd yn cael ei hadeiladu a'n cysylltu a'n gilydd i wneud teml sydd wedi chysegru i'r arglwydd. A da chi, y bobl o genhedloedd eraill sy'n perthyn iddo, yn rhan o'r un adeilad hwnnw, lle mae Duw yn byw drwy ei ysbryd. Amen. Wan, da ni newydd glywed disgrifiad godidog o sut mae yr hyn mae Iesu Grist wedi wneud yn effeithio ar bobl o bob cefndir, yn Iddewon ac yn genhedloedd, hynny di, pobl o ddim yn Iddewon. Sut mae yna gymod wedi digwydd, sut mae yna un dynoliaeth newydd wedi cael ei chreu, a'r eglwys fendigedig yma yn cael ei chloi trwy yr ysbryd glân yn Iesu Grist ei hun. Cyn i ni symud ymlaen i ganolbwyntio ar un o'r adnodau yma, da ni am wrando ar emyn arall, cyfieithiad Arfon Jones ydy hon, sydd yn sôn am be mae Iesu Grist wedi gyflawni wrth iddo fo farw ar y groes. A mae'r geiriau'n deud gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd drost bechodau'r byd. Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth drud. Gorffennwyd talwyd dyled lawn, brynhawn trwy aberth Calfari, gwnaed perffaith iawn trwy waed yr oen, bu farw Iesu drosom ni.
nes i anghofio dweud, wrth gwrs, oherwydd yr rheola Covid, mae yna fwlch o 4 metr rhwngtha i a pawb o leia 4 metr rhwngtha i a pawb yn y capel, sy'n golygu ella bod chi yn y cefn ddim cweit sy'n gallu gweld, ond dwi un dant yn brin. A dwi yn ymwybodol y byddwch chi sy'n gwylio adra yn gallu gweld hynny. Fel maen nhw'n dweud, do not adjust your screens, mae yna dwll yna. Ond dwi'n gobeithio y byddai wedi cael y nant plastig yn ôl erbyn wsos nesaf, gobeithio. Ond i fel swn i'n deud, rhag bod chi ddim yn canolbwyntio ar y bregath ac yn meddwl trwy'r amser, dwi wedi colli dant. Do, nid cwffio, nid chwarae rygbi. Meindio misnas o'n i, yn eistedd ar y soffa, di gwir, yn just disgyn allan. Ta waith, dyna ddigon am fy nana ddi. Bosib bod fi wedi deud yr hanesyn yma wrthych chi o blaen, dwi'n yn siŵr. Ywch chi ymddeheirwch i fi os ydw i wedi. Ond mi oedd yna stori enwog am pregethwr ar diwynydd John Calvin. Oedd o'n byw 500 mlynedd yn ôl yn Ninas Genefa. Ac mi oedd o'n pregethu, a'r ffordd oedd John Calvin yn pregethu oedd o'n mynd yn olynol trwy benodau llyfrau o'r Beibl. Felly oedd o jyst yn mynd syl ar ôl syl, yn mynd fel bod o wedi pregethu trwy lyfr cyfa o'r Beibl cyn cychwyn un arall. A mae yna stori am John Calvin, a dwi'n siŵr iawn os ti'n hollol wir neu ddim. Nes i drio gwneud bach o waith ymchwil neithiwr. Ond y stori oedd, tra oedd o'n Genefa, nath o ffrio hefo nifer o'r gwleidyddion oedd yn rhedag y ddinas, a mi gafodd o'i anfon allan o'r ddinas. So ddod i pregethu ar ddarn o'r salma, mi gafodd o i yrru allan o'r ddinas, ac am 2 blynedd chafodd o ddim dod yn ôl i Genefa. Ar ôl 2 blynedd, mi gafodd o wahoddiad i ddod yn ôl. A dyma fo'n mynd i'w bilpyd, a da chi'n gwybod be nath o? Ar ôl 2 blynedd o fwlch, jyst cychwyn o lle oedd o wedi gorffan. A felly nes i feddwl, mae yna 4 mis ar 10 ers i mi arwain gwasanaeth yn Capel Coffa Henry Rees ddwytha. Ac o'n i'n meddwl, dwi'n gwybod be na i jyst gwneud yr un fath o John Calvin, na i jyst cychwyn lle nes i orffan. Ond ydych chi'n gwybod be nes i sylweddoli? Nid fi ydy'r person ola i bregethu yn oedfer fro yn Capel Coffa Henry Rees. Mawrth 15 2020. Gwion Dafydd? Felly, Gwion, be oedd dy destun di radag hynny? Ti eisiau fi? Na, ti'n mynd cofio? Na, do'n i'n cofio chwaith. Ond da ni ddim yn mynd i ddilyn John Calvin. Ond be da ni yn mynd i wneud ydy edrach ar un o'r adnodau o'r darlleniad o Effesiaid 2 da chi wedi glywed yn barod. Gan obeithio y bydd o yn gymorth i ni ystyried pwy yda ni, be ydy'r eglwys, a be mae'r Beibl yn ei ddysgu ni yn benodol ynglyn â gwaith yr ysbryd glân yn yn bywydau ni sydd yn credu ac ymywyd yr eglwys. Drost y flwyddyn dwytha, a mwy bellach, gymaint o bobl sydd wedi deud mae hein yn ddyddiau rhyfedd. Ac wrth gwrs, mae pob peth di teimlo yn od, dydy. Dewch i ni fod yn onest, mae hyd yn oed bod nôl yn y capel, bod yna elfen o da ni di arfer gwneud hyn, mae o'n od yn dydy. Dwi, enghraifft, yn gweld hanner eich gwynebau chi i gyd. A da ni'n dal yn y cyfnod rhyfedd yna lle dos na ddim byd cweit wedi mynd yn ôl i be da ni wedi arfer hefo fo eto. A mae yna gwestiynau mawr yn dal i fodoli yn does. Pa mor hir fydd y cyfyngiadau ar gymaint o wahanol agweddau o'n bywydau ni'n parhau? Sut mae'r brechlyn am effeithio pethau? Sut mae y brechlyn a y ffaith bod na lai o Covid, maen nhw yn deud yn gwlad ni, sut mae hynny yn mynd i ddigwydd, neu sut mae pethau mynd i ddatblygu pam da ni'n clywed sôn o ddydd i ddydd am amrywiolion gwahanol o wahanol rannau'r byd. Does na neb ohono ni'n siŵr sut fydd pethau mewn 6 mis, nag oes heb sôn am mewn blwyddyn. A da ni'n gwrando ar y newyddion, ar wleidyddion ac ar arbenigwyr, a'r mantra da ni'n glywed drosodd ydy, da ni'n dilyn y wyddoniaeth. Pob penderfyniad, maen nhw i gyd yn dweud, pob penderfyniad ar sail tystiolaeth wyddonol. Ond mae yna broblem efo hynny'n does.
I ddechrau ni, mae gwyddonwyr gwahanol yn gallu deud pethau gwahanol, ond hyd yn oed yn fwy sylfaenol na hynny, mae gwyddoniaeth yn wych, ond mae gwyddoniaeth ar sail rhywbeth maen nhw'n gallu brofi. Felly, all gwyddoniaeth heddiw ddim deud pa amrywiolyn ydy'r nesaf sy'n mynd i ddod. Da ni'n gorfod disgwyl i bethau ddigwydd, i wyddonwyr wneud i arbrofion, a wedyn maen nhw'n gallu deud wrthyn ni dyma sydd yn mynd i ddigwydd. Felly, mae gwyddoniaeth wedi sylfaenu ar be maen nhw'n gallu brofi, be sydd wedi digwydd yn barod. A da ni'n diolch yn enwedig cyfnod yma. Da ni'n diolch am wyddoniaeth yn dydyn. Ond yn y llythyr yma at yr Effesiaid, ac yn enwedig yr adran o'r ail benod nes i ddarllen, mae Paul yn gwneud rhywbeth tebyg, mae o'n deud dyma sydd wedi digwydd. Ar sail yr hyn sydd wedi digwydd wrth i Iesu Grist farw ar y groes, wrth i chi gael bywyd newydd trwy'r ysbryd glân, dyma sydd yn wir i chi Gristnogion rwan, a dyma fydd yn wir i chi Gristnogion i'r dyfodol hefyd. Mae o'n gallu datgan gwirioneddau ar sail be sydd wedi digwydd yn barod. Ond yr adnod dwi am i ni ganolbwyntio arni am chydig amser heno ydy adnod 18 o benod 2. O gyfeithiad Beibl.net mi glywson ni y geiriau yma. Bellach, o achos beth wnaeth Iesu y Meseia, mae'r ddau grŵp gyda'i gilydd yn gallu closio at Dduw y Tad drwy'r un ysbryd glân. Neu mae'r Beibl Cymraeg newydd yn deud fel hyn. Oherwydd trwyddo ef, y mae gennym ni ein dau ffordd i ddod mewn un ysbryd at y Tad. Iddewon a'r cenhedloedd eraill i gyd yn gallu dod hefo'i gilydd mewn un ysbryd yn Iesu Grist at y Tad. Peth cyntaf dwi eisiau i ni sylwi arno fo ydy bod yr adnod yma yn dangos i ni sut mae'r ysbryd glân yn dod â Iesu Grist yn fyw i bob math o bobl. Wan, pan da chi'n meddwl am unrhyw gasgliad o bobl wedi dod at ei gilydd, boed ti'n gynulleidfa sydd wedi dod i'r capel, boed ti'n gynulleidfa amrywiol yn gwrando ar y we, mae yna bethau tebyg a pethau gwahanol yn mynd i fod bob tro yn does. Chydig wythnosa yn ôl, mi ges i fynd i Llandudno i gael y brechlyn. Ac yno, mi o'na lot o bobl eraill yna. Mi o'na fwy nag un peth oedd yn uno ni. Yn gyntaf, oeddan ni gyd yna am yr un rheswm. Oeddan ni gyd yna i gael ympigiad. Yr ail beth, o be o'n i'n weld, oeddan ni gyd tua rhan un oed, achos dyna'r broses maen nhw yn ei ddilyn. Ond mi o'na gymaint o bethau gwahanol ac amrywiol rhwng y bobl oedd wedi dod yna hefyd. Rhyw, sut oeddan ni'n edrych, taldra, profiadau ni. Ella bod yna rei ohonyn nhw wedi gorfod mynd o'i gwaith mwyn dod i gael y brechlyn. Rhai eraill ella wedi gorfod newid i cynlluniau gwyliau, gwarchod pwy wyr, undod ac amrywiaeth. Ac mae o'n digwydd mewn unrhyw gasgliad o bobl sy'n dod at ei gilydd, a mae o'n arbennig o wir yn eglwys Iesu Grist. Mae yna amrywiaethau yn mynd i fod yn eglwys Iesu Grist, ond mae yna gyffelybiaethau, mae yna undod hyfryd yn dod hefyd. A mae Paul isio pwysleisio hynny yn yr adran yma o'i lythyr at yr Effesiaid. Mae o'n gwneud hynny wrth gwrs trwy gymryd dau eitha mewn gwirionedd. Iddewon a'r cenhedlaeth. A sam rhaid i ni fod yn arbenigwyr ar y Beibl i wybod na dyna oedd y ddau begwn, nid yn unig trwy gyfnod y Beibl, ond cwbl da ni'n gorfod wneud yn drist iawn ydy edrych ar beth sy'n digwydd yn Israel ar hyn o bryd, i weld y rhwyg, y casineb, y rhaniad sydd yna rhwng Iddewon a phob cenedl arall o ran ffydd mewn gwirionedd. A mae Paul yn deud, dyna'r rhaniad oedd yn bodoli, ond yn Iesu Grist, mae yna gymodi. Yn eglwys Iesu Grist, mae yna uniad bendigedig yn digwydd hyd yn oed rhwng pobl o gefndir Iddewig a pobl o gefndir cenhedlig.
Mae'r amrywiaeth sydd yn mynd i barhau, ond mae'r undod yn dod oherwydd be mae Iesu Grist wedi wneud, ac wrth i'r ysbryd glân ddod â be mae Iesu Grist wedi wneud yn fyw i bobl o gefndir Iddewig ac i bobl o gefndir cenhedlig. Wel, ella bych chi'n meddwl, wel, mae hwnna'n bwynt eitha hanesyddol, technegol. Be sgyn hynny i wneud â ni? Wel, mae gynno fo bob peth i wneud hefo ni heddiw. Achos i ddechrau gychwyn, da ni o gefndir cenhedlig, rhan fwyaf ohona ni. Ac oherwydd bod Iesu Grist wedi marw ar y groes, da ni hefyd yn gallu deud wrth i ni gredu yng Nghrist yn bod ni yn blant i Dduw yr un faint ac yr oedd yr holl bobl yna yn yr Hen Testament oedd yn blant Duw trwy yr addewid a wnaed i Abraham. A mae'r cyfan, wrth gwrs, yn ddibynnol ar be nath Iesu Grist ar y groes, a bod yr ysbryd glân yn dod â hynny yn wir i bob unigolyn sydd yn dod i gredu yn Iesu Grist. Wan ta, ella bod yna rai na chi'n cofio yr hanes am Pedr. Pedr yn Actau, pennod 10 ac 11. Mae o'n cael ei roed mewn sefyllfa lle diolch yn siŵr iawn be i wneud. Achos mae o'n cael ei wynebu a pobl o ddim yn Iddewon. Ac fel unrhyw Iddew da, mi oedd o yn ymwybodol bod pobl o genhedloedd eraill yn aflan yn seremoniol. Oedd o fod yn ofalus iawn be oedd o'n wneud hefo nhw. Ond eto, mae o yn teimlo'r ysbryd glân yn ei arwain o i ymwneud â pobl o ddim yn Iddewon. A mae o'n stryglo efo hyn tan mae'r ysbryd glân yn ei berswadio nhw bellach mae pethau di newid. Yn Iesu Grist mae'r ffin yna oedd yn gwahanu Iddewon a chenhedloedd eraill wedi cael ei chwalu. Mae pawb yn cael ei croesawu yn Iesu Grist, be bynnag oedd eu cefndir nhw. Ac yn Actau 11, da ni'n gweld sut mae Pedr yn esbonio y cyfnod newydd yma yn hanes ymwneud Duw a phobl. Y cyfnod yr ydyn ni, wrth gwrs, dal yn byw yno fo. Dyma mae Pedr yn ei ddeud yn Actau 11, adnodau 17 ac 18, pan mae o'n siarad hefo Cristnogion oedd yn Jerusalem ar y pryd. Gwrandwch, beth mae o'n ei ddeud. Felly, gan fod Duw wedi rhoi'r un rhodd iddyn nhw, pobl o genhedloedd eraill, ac aroddodd i ni pan wnaethon ni gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, pwy oeddwn ni i geisio rhwystro Duw? Pan glywon nhw'r hanes Cristnogion Jerusalem, doedden nhw ddim yn gallu deud dim yn groes, a dyma nhw'n dechrau moli Duw. Mae'n rhaid fod Duw felly'n gadael i bobl o genhedloedd eraill droi cefn ar ei pechod a chael bywyd, medden nhw. Yr ysbryd glân sydd yn sicrhau yr undod yna yn yr eglwys felly. Ac os di'r ysbryd glân trwy Iesu Grist yn sicrhau undod rhwng gelynion ofnadwy yng nghyfnod y Testament Newydd, wel yn sicr mae o'n sicrhau undod rhwng Cristnogion a'i gilydd heddiw yn plith ni. Be bynnag ydy'r gwahaniaethau, mae'r ysbryd glân yn dod â phobl o bob cefndir i'r berthynas yna o ffydd yn Iesu Grist. A dyna sydd yn sicrhau yr undod. Lle mae dau Gristion sydd allan siarad ieithoedd gwahanol neu yn dod o gefndir diwylliannol gwahanol, oedrannau gwahanol, yn gallu dweud oes mae yna bethau gwahanol amdana ni, ond trwy be mae Iesu Grist i wneud ar y groes, mae yna gymod wedi digwydd rhwngthon ni a'n gilydd a rhwngthon ni a Duw. A mae yna undod bendigedig lle da ni wedi cael dod i'r berthynas yna o ffydd yn Iesu Grist trwy waith yr un ysbryd glân Duw. Sy'n golygu i ni, pan ydyn ni'n rhan o eglwys Iesu Grist, mae rhaid i ni gydnabod bod na bethau gwahanol yn mynd i fod. Dydy Cristnogion ddim i fod yn clones o'i gilydd. Mae'n cymeriadau ni yn mynd i fod yn amrywiol, yn dydy. Mae be da ni'n licio o ran bwyd, o ran cerddoriaeth.
Mae'n diddordeba ni yn mynd i fod yn dra gwahanol. Ond mae'r undod yn dod wrth i yr ysbryd glân, yr un ysbryd glân, wneud Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr i bob un Cristion unigol. A dod a be mae Iesu Grist wedi wneud wrth farw ar y groes yn fyw ac yn berthnasol i bob un unigolyn. Dyna ydy'r hyfrydwch a dyna ydy'r fendigedig yr ydym ni'n gael o ymwneud â Christnogion sydd allan wahanol iawn i ni mewn lot o ffyrdd, ond da ni'n gallu siarad am yr un gwaredwr. A da ni'n gallu rhannu o brofiad o'r un ysbryd yn dydyn. Wel, o'n i'n deud, dydy Christnogion ddim i fod yn clones o'i gilydd. Mae'r amrywiaeth yma Duw wedi'n rhoi yn yr eglwys i fod yna. Ond mae yna batryma tebyg i fod i arddangos i hynny'n y mywyd pob Cristion yn sgil yr un ysbryd glân yma sydd wedi rhoi bywyd newydd i bawb ohono ni. Ffrwyth yr ysbryd. Mi ddylsa bob Cristion, be bynnag ydy oed a'i gefndir o neu hi, mi ddylsa bob Cristion wrth dyfu yn ei ffydd ddangos. Cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd ac yn y blaen. Ac felly, yr amrywiaeth sydd yn bownd o fod yna ni, wrth i ni folwi hefo'n gilydd, wrth i ni dyfu fel Cristnogion hefo'n gilydd, mae yna rhyw debygrwydd cynyddol yn mynd i fod. Lle da ni gyd isio caru Duw. Da ni gyd isio gwasanaethu trwy garu yn cymdogion. Da ni gyd yn tyfu yn y pen draw i fod yn debycach i Iesu Grist wrth i'r un ysbryd glân wneud y gwaith yna o'n uno ni hefo'n gilydd. Meddyliwch amdano fo fel hyn. Mi allwch chi ddeud bod gwaith yr ysbryd glân yn dod â Iesu Grist yn fyw i ni yn debyg i'r hyn yr ydym ni'n ei wneud trwy ddarlledu y gwasanaeth yma yn fyw ar y we. Wan, cyn i chi gyrraedd, cyn i ni roed y switch ymlaen ar yr hyn sydd yn gwneud y we yn bosib yn fanna, mi oedd pob peth yn ei le. Dwi'n gobeithio bod fi wedi gwneud yn iawn, ond o'n i wedi paratoi bod y geiriau, bod yr emynau, y cyfan yna, mae'r camera i fod yn gweithio, mae hyn yn mynd i fod yn ofnadwy embarrassing os oes yna wedi torri. Pob peth yn ei le, ond mae'r rhaid i gyswllt y we weithio, nid ydy o ddim yn darlledu'n fyw. Dwi'n fyw i chi gyd sydd yma, ond mae'r cyswllt allweddol dydy o ddim yna. Yr un fath. Mi allwn ni wybod pob peth am Iesu Grist. Mi allwn ni allu raffu adnodau ar yn co a deud bod ni yn credu bod o wedi marw ac atgyfodi heb yr ysbryd glân. Dydy'r ffydd yna ddim yn ffydd fywiol. Does gynno ni ddim profiad o Iesu Grist fel ceidwad personol i ni. Dyna mae'r ysbryd glân yn ei wneud, gwneud o'n fyw yn berthnasol, yn bersonol i bob un Cristion unigol, ac yna dod â lot o Gristnogion unigol i fod yn un corff unedig trwy waith yr ysbryd glân. Felly dyna'r peth cyntaf. Yr ail beth, fel da chi wedi clywed o'r adnod, ydy bod Iesu Grist, trwy be nath o ar y groes, a gwaith yr ysbryd glân yn sicrhau bod pob Cristion yn cael dod at Dduw y Tad. Oherwydd trwy ef y mae gennym ni ein dau ffordd i ddod mewn un ysbryd at y Tad. Bellach o achos beth naeth Iesu Mesia, mae'r ddau grŵp gyda'i gilydd yn gallu closio at Dduw y Tad trwy'r un ysbryd glân. Ond pan da ni'n meddwl am gymod, pan da ni'n meddwl am heddwch neu cadoediad, da ni'n tueddu feddwl amdano fo fel da ni wedi clywed yn y newyddion am yr hyn sy'n digwydd yn Israel ar hyn o bryd, fel rhoi stop ar yr ymosod. Ond yn aml, pan da ni'n clywed y geiriau yma, da ni'n meddwl, wel, mae'r ymosod wedi stopio, ond mae'r casineb dal yna. Mae'r tensiwn dal yna. Hyd yn oed yng Ngogledd Iwerddon, a da ni'n eithriadol o ddiolchgar bod na gadoediad, bod na gytundeb heddwch wedi bod yng Ngogledd Iwerddon, ond da ni'n dal, dwi'n cofio faint o flynyddoedd
Ar ôl y cadoediad hwnna, dal yn gwybod bod yna densiynau a chasineb hyd yn oed yn bodoli yng Ngogledd Iwerddon. Ond pan ydym ni yn gwrando ar be mae'r apostol Paul yn dweud, ac yn sôn bod y casineb wedi i ddileu, bod yna gymod wedi digwydd rhwngtha ni fel pechaduriaid a hyd yn oed rhwng gelynion o ran pobl wahanol a'i gilydd, mae o'n gymod llwyr. Achos nid dim ond cymod sy'n dod â ni i ryw le niwtral ydi o yn sgil be mae Iesu Grist i wneud. Mae o'n gymod sydd yn dod â ni o fod yn elynion i fod yn blant Duw. O fod yn elynion i'n gilydd fel pobl i fod yn frodyr a chwiorydd i'n gilydd trwy waith yr Ysbryd Glân yn cymhwyso be mae Iesu Grist wedi wneud ar y groes i'n bywyda ni. Mor hyfryd ydy gallu deud hynny'n de. Bod ni, bellach, yn bod ni yn euog pawb ohono ni, bod ni wedi crwydro oddi wrth Dduw, bod ni wedi gwrthryfela yn ei erbyn o, oherwydd be mae Iesu Grist wedi wneud, da ni sydd wedi credu yng Nghrist a cael bywyd newydd yn yr Ysbryd Glân, da ni'n gallu cael mynediad at Dduw fel tad. A nid dim ond fi, ond pob Cristion y mae'r ysbryd wedi dod â nhw i fywyd newydd, wedi dod â nhw yn rhan o'r eglwys. Meddyliwch, gallu cael mynediad, gallu closio at Dduw y tad. Pa fraint fwy na hynny sydd yna? A Iesu Grist sydd wedi sicrhau o. Nid ni sydd wedi gwneud pethau arbennig mwyn i Dduw yn y pen draw agor y drws a deud, o na, ti di mewn wan. Ti di gwneud beth o'ch ti fod i wneud. Na. Iesu Grist sydd wedi cwblhau y cyfan trwy gymryd yn pechod a'n gwrthryfel ni arno fo'i hun, marw ar y groes, fel bod cosb yn pechod ni arno fo, am bod ni wedyn sy'n credu yn cael derbyn maddeuant, yn derbyn fel plant annwyl i Dduw. Yna un gweinidog yn sôn am yr adnodau yma, yr adnod benodol yma, ac yn deud, mi fasach chi'n gallu deud bod Iesu Grist a'r Ysbryd Glân fel tasan nhw'n cyflwyno ni i Dduw y tad. Ydych chi'n clywed yn aml pobl yn deud, wel, hwn a hwn nath yng nghyflwyno fi gynta i'r gŵr neu'r wraig, and the rest is history. Ond mae'r rôl cyflwyno na yn gwbl allweddol yn dydy. Heb bod Iesu Grist wedi marw ar y groes, fysa na'm gobaith i neb ohono ni yn Iddewon nac yn genhedloedd i fynd at Dduw. Mae o'n sanctaidd, mae o'n gyfiawn. Ond mae Iesu o'i fawr gariad wedi sicrhau bod na fodd i hyd yn oed ni gael mynediad at Dduw y tad. Achos bod ni wedi cael yn gwisgo yn ei gyfiawnder o, bod yr hyn mae o wedi wneud trwy fyw bywyd perffaith yn cael ei briodoli i'r Cristion. A bod Duw yn croesawu ni fel mae o'n croesawu Iesu Grist i hun. Mor hyfryd ydy gallu mynd, cael mynediad, cael closio at Dduw fel tad. Mae Iesu Grist wedi gwneud y gwaith ar y groes. Mae'r Ysbryd Glân yn sicrhau yn bod ni yn profiad heddiw o ddydd i ddydd yn gallu troi at Dduw fel tad. Ydyn ni'n gwneud hynny? Ydyn ni'n cymryd mantais o'r fraint a'r fendith hon mae Crist a'r Ysbryd yn ei ddarparu ar yn cyfar ni o ddydd i ddydd. Da ni'n gwybod ar hyn o bryd bod yr haint Covid yn atal mynediad ni i gymaint o sefyllfaoedd, gymaint o ymwneud arferol. Da ni'n cael bod yn hau yn gilydd fel da ni di arfer bod rwan. Ond, pan fydd na drechu ar yr afiechyd, pan fydd y bygythiad hwnnw wedi symud o'r neilltu, mi fyddwn ni'n cael, os ydy'n ffrindiau ni'n caniatáu ni'n neud hynny, mi fyddwn ni'n cael mynediad at bobl. Mi fyddwn ni'n cael closio at bobl. Mae yna sôn di bod wrth i bethau wella, y bydd yna gyfle i bobl gael cofleidio eto. Mater arall ydy ydych eisiau gwneud hynny neu ddim, ond mae'r cyfle yna. Os da ni wedi credu'n Iesu Grist, os di be mae Iesu wedi wneud ar y groes yn wir i ni, da ni'n cael mynd at Dduw fel tad.
Da ni'n cael mynediad ato fo, a mae o yn croesawu ni ato fo ei hun. Ac wrth gwrs, mae o gyd yn gwneud synwyr achos be ddudodd Iesu Grist yn Ioan 14, "My fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Os ydych wedi fadnabod i, byddwch yn adnabod y tad hefyd." Os gynnon ni'r mynediad yma trwy'r ysbryd at y tad, allwn ni weddio, allwn ni foli, allwn ni lawenhau, allwn ni dorri'n calon a cyflwyno'r cyfan i Dduw mewn gweddi yn gwybod nid ar y tu allan ydyn ni. Nid wedi'n gwrthod, wedi yn gorchymyn i fynd i'r gornel achos yn bod ni wedi methu, yn Iesu Grist, mae gennym ni fynediad at Dduw. Mae o'n gwrando'n gweddi ni. Mae o yn caru ni, ac mae o trwy'r ysbryd glân am yn annog a'n atgyfnerthu ni i ddod at fo fwy a fwy a mwy. Dwi'n gwybod bod fi angen brysio, achos dwi eisiau gorffan y gwasanaeth tu ar un pryd a fyswn ni gorffan yr un ar y we. Ond dyma chi ddyfyniad o hen Biwritan, Walter Craddock, fo sylfaenodd yr eglwys annibynnol cyntaf yn 1639. A dyma sut oedd Walter Craddock yn disgrifio sut mae'r Cristion yn gallu troi at ei dad nefol, yn ymddiried yn llwyr fel mae plentyn yn gallu ymddiried yn ei riant. Dyma'r dyfyniad. Mae plentyn hoffus yn naturiol hy ar ei dad, a byddai hyfdra felly'n beth anghwrtais iawn mewn dieithryn. Ond fe wnaeth plentyn eistedd ar arffed, ar lun, fysa ni ddweud, ei fam, a chipio rhywbeth allan o'i llaw. Ond mae'r sawl sy'n caru Duw a hoffter sanctaidd yn gwybod y gall neidio i lun ei arffed ei dad pryd ymyno a syrthio i'w freichiau a gofyn am unrhyw beth heb falsio a gwenieithio. Oherwydd be mae Iesu Grist i wneud. Yn delio a'n pechod a'n gwrthryfel ni ar y groes. Yn codi'n fyw o'r bedd, oherwydd bod yr ysbryd glân yn uno ni a Iesu Grist, a dod â Iesu Grist yn fyw i ni sydd yn credu, mae gynnon ni berthynas a Duw fel tad heddiw. A cofiwch y pwynt cyntaf, nid dim ond fi fel unigolyn, ond pob un Cristion unigol fel corff, fel un eglwys, fel un adeilad mae Paul yn ei ddeud. Felly hyd yn oed os da chi wedi bod yn teimlo'n unig ar ben eich hun drost y flwyddyn dwytha, da chi wedi bod ymhell i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd. O mae cael addoli hefo'n gilydd yn fendith hyd yn oed ychwanegol yn bod ni'n cael dod fel un trwy'r ysbryd at y tad. Be mae hynna'n olygu? Pan da ni'n ymwneud â Christnogion eraill, ddylsa ni ddim disgwyl iddyn nhw fod yn union yr un fath â ni. O mi ddylsa ni fod yn gweld arwyddion o waith yr ysbryd yn ei bywyda nhw, a mi ddylsa ni lawenhau o weld yr arwyddion yma. Ac os ydym ni yn profi yr agosrwydd yma hefo Duw y tad trwy'r ysbryd glân, mi ddylsa ni fod yn dyheu am gweld pobl eraill yn dod i brofi yr un peth. A mae o ar gael yn dydi? I ddewon, i genhedloedd, i ddynion, i ferched, i ffarmwrs, i athrawon, yr holl amrywiaeth yna, mae'r gwahoddiad yn dod trwy Iesu Grist wrth i'r ysbryd glân, nid yn unig wneud galwad Duw yn effeithiol, ond gwneud Iesu Grist yn fyw i unigolion gwahanol. Un peth, wrth i mi orffan, un peth dwi'n ymwybodol ohono fo, o gael plentyn yn yr ysgol, ydy mae plant yn siarad efo pobl eraill am ei rhieni. Watch out, da. Mae be da chi'n ddeud, be da chi'n neud, mae ysgol Bro Aled yn mynd i gael clywed amdano fo gwell neu gwaith. I ni, pan ydym ni'n sylweddoli bod gynnon ni fynediad at yn tad nefol, yr un sydd i'n caru ni gymaint nes bod i anfon i fab i farw yn lle ni ar y groes. Meddyliwch beth gynnon ni ddeud wrth bobl eraill am y cariad yna, am yr undod yna, be bynnag ydy'r casineb sydd yn y byd, mae yna obaith
trwy Iesu Grist. A'r ysbryd glân sydd yn dod â'r cyfan yn fyw i ni, yn dod â ni i gyd at yn gilydd yn un corff. Be am i ni orffan wrth weddio hefo'n gilydd, ac wrth ofyn i Dduw ddangos i ni sut fath o dad ydi o. Atgoffa ni bod na fynediad i ni trwy be mae Iesu Grist wedi wneud yn yr ysbryd i ddod ato fo fel tad. Hefo'n gweddia, hefo'n ofna, hefo pob peth sydd yn pwyso anna ni. Dwch chi ni weddio. Arglwydd sanctaidd, a thad yn harglwydd Iesu Grist, da ni'n diolch i ti. Da ni'n diolch i ti am y gras a'r cariad sy'n golygu bod na obaith i ni, ac obaith i'r byd yn Iesu Grist, wrth i'r ysbryd glân ddod â ni yn un at Dduw y Tad. Arglwydd, da ni'n gofyn am dy ddoethineb di, da ni'n gofyn am darweiniad di rwan, i ni fyfyrio ar y gwirioneddau yma, a cael yn annog, cael yn hadeiladu, cael yn cysuro a'n argyhoeddi o arglwydd os ydym ni wedi teimlo yn bod ni'n bell, wedi bod yn crwydro, a ddim yn dystyried di yn dad cariadus. O Dduw ein Tad, wrth i ni ddiolch i ti am fuddugoliaeth mawr Iesu Grist, wrth i ni ddiolch i ti mor helaeth ydy dy ras di. Da ni'n gweddio amdana ni, am bawb sydd yn gwrando adra. Da ni'n gweddio am yn byd ni. O arglwydd boed i'r newyddion da am Iesu Grist gael ei ledeini. Ac wrth i ti ysbryd glân fod ar waith, boed i bobl brofi bywyd newydd yn Iesu Grist am y tro cyntaf. Mae gan dy eglwys di i ran, ond mae dy eglwys di ym mhob rhan o'r byd yn dibynnu arna ti ysbryd glân i wneud y gwahaniaeth, i wneud y cyfan yn fyw ac yn effeithiol. Felly tosturia, wrtha ni yn y cyfnod cythryblus yma, rho gysur, rho nerth, rho dyfendith i ni. Arglwydd, boed i ni dyfu mewn llawenydd a gobaith yn Iesu Grist trwy'r ysbryd glân. Ac agor yn llygyd ni fel yn bod ni yn gallu, nid yn unig siarad amdana ti a dy gariad, ond yn gallu gweld anghenion pobl eraill. Yn bod ni'n gallu dangos cariad hyd yn oed at elynion fel y gnes di arglwydd Iesu'n dysgu ni. Diolch i ti am dy heilioni, diolch i ti am dy ddaioni. Bendithia ni rwan wrth i ni gychwyn wythnos arall. A trwy i ni ofyn hyn i gyd, da ni'n gofyn ar ei enw Iesu Grist gael i glodfori a'i ddyrchafu ac i nina gael yn adeiladu yn dy gariad di ac yn ffydd ni. Da ni'n gofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant yn gwaredwr Iesu Grist. Amen. Diolch i chi yma yn y capel, hyfryd i'ch gweld chi. Diolch i chi sydd wedi bod yn dilyn adra, neu pryd bynnag y byddwch chi'n gwylio deu gwir, achos fydd gwasanaeth yma i'w gael trwy yr wythnos a trwy y misoedd sydd i ddod. Da ni'n gobeithio cael trefniant tebyg nos Sul nesaf. Felly, yr un fath, os da chi yn dymuno dod yma i'r capel, newch chi adael i Mair wybod erbyn nos Iau, os yn bosib. Os da chi dal yn parhau i ddymuno i wylio o adra, croeso i chi wneud hynny hefyd. Ac unrhyw beth sydd ddim wedi gweithio, os da chi'n wedi gallu clywed neu gweld, plis gadwch i ni wybod os gwelwch chi fod yn dda. Da ni am orffan felly hefo emyn arall 527 ydy hon yng Nghaneuon Ffydd. Yn sôn am waith Duw fel tad y mab ac ysbryd glân yn caru ni ac yn hachub ni wrth i waith Duw ddod yn weledol yn y byd. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1 i achub gwael golledig euog ddyn.
o'n i jyst yn mynd i ddweud y fendith. Boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.